Ecche aro ecchong toma idu. Te ecche ecchong olode ei ama idu je mor ei pittela, ei baba bononek, ei mara pocche, mara porinei te ei side bidiye milonit ecche ham gotton de. Ei sot mui ecche ham gora ecchong. Senotte ei bekkun ecchon prai. Ei tar bon, ei ji, po ji, jamei. Te sot ejo, ei mui tomare degem, henguri ham guri, henguri ham gotton, sen degem, ejo. Te iben olode ei tara gorano sukko ibe. Iben ei tar por tulette jaganot. Te indiyo ham gotton. Hundi jatte uno? Oh, te olode ei taro ei ji jamei. Te indi white wash bek gurilak gocchon. Puri ode nahi? Guli di dong goi bo. Guli di asole te ai na puri. Oh. Kasse indi. Do mule gocche. Kadde. Attun, attun acche. Oh. Ei, hodokkon olo gulotte? Balokkon olo do. Balokkon olo de. Oh. Te indi bek oi jeye, sara oi jeye. Te tare honde olode, tumi gurile da nei? Ratte? Ami gocche de. Tumi gocche de? Ba, do hakke purila, oh. Te hoito bekkune je sinor obo tare, ei Doruno Charjo guri hon. Idu, ei tare dagon olode idu Halamokka bap guri dagon. Te iyen bek side bidiyer miloni soba. Te indi ham gotton. Agon. Ham gotton. Te se baranda ekka se indi. Juron, hi goror ham? Hi goror ham? Pani motte nahi? Oh. Te indi ham gotton. Mone oi aro indi ecche. Indi. Indi. Ibe barani okke iyot. Ecche. Redot. Te indi haja, haja sedokke bondon. Indi bed petton indi. Aro jana jabo na? Oh. Te olode, ei, tar ei, tar ji jamei, mui degong sibe. Te ekka gorot ekka jese, iben ole goran. Ekka jese. Ikko em, de muiyo. Te ekka jese gorot. Ton. Dek, se. Ekkani iyani no dicchoi. Ana bol. Te, ei, obo, ekkani degilung. Te aro hele te, hele jat guri olode hele, ei, dhormo. Te hele ekkore sej obo goi. Jorbo guri urai age. Te jai hok, ei ja degilung, ei idu doge video bo yo. Te aro parile malen degem. Te bekkunore patturu turu.